Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo yietc zungv taux daaih mbuo ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh. Gorngv mbuo haih souv deix nor, souv jienv mbuo baaux nzung oc. duqv yiem naaiv aengx duqv ceng ninh, duqv baaix ninh, yiem ninh longx haic nyei dorngx, ninh mbenc ziangx bun mbuo duqv longc norm dorngx daaih fu-sux ninh, mbuo zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh haic. Ih hnoi mbuo mangc nyei hoc-dauh gorngv taux Mbetc^sai^ndaa oc, Mbetc^sai^ndaa. Yiem Maako Sou 8 zaang 22 yiemc lorz 26 yiemc oc. Maako Sou 8 zaang 22 yiemc lorz 26 yiemc gorngv, Yesu mbuo daaih taux Mbetc^sai^ndaa Laangc, maaih deix mienh ken dauh m'zing maengh nyei mienh daaih lorz Yesu, tov Yesu maan ninh. Yesu ken jienv wuov dauh m'zing maengh nyei mienh cuotv ga'nyiec, ziqc laangz ziouc tuiv wuom-nzuih nzaatv jienv ninh nyei m'zing, yaac longc buoz maan jienv naaic ninh, Meih mangc duqv buatc deix haaix nyungc fai? Wuov dauh mienh cau hmien daaih mangc yaac gorngv, Yie buatc mienh mv baac buatc ninh mbuo hnangv ndiangx nor, yangh mingh yangh daaih. Yesu aengx maan nzunc ninh nyei m'zing, maan nzunc ninh nyei m'zing, ninh ziouc qaqv mangc. Naaiv nzunc ziouc mangc duqv buatc aqv. Haaix nyungc yaac buatc nzengc, buatc duqv nzengc. Yesu heuc ninh nzuonx biauv aengx hatc ninh, Maiv dungx aengx bieqc laangz aqv oc. Laengz zingh Tin-Hungh, ih hnoi mbuo mangc nyei hoc-dauh gorngv Mbetc^sai^ndaa oc. Mbetc^sai^ndaa naaiv norm mungv naaiv mbuo mangc taux, mv yiemc Ging-Sou bun mbuo duqv hiuv taux oc. Mangc gaax, mbuo gorngv mbuo nyei maengc naaiv, mbuo longc hnyouv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo duqv hnyouv yiem mbuo nyei maengc naaiv, maaih nyungc baav dorngx mbuo horpc zuqc yiem, yaac maaih nyungc baav dorngx mbuo mv horpc zuqc yiem. Maaih nyungc baav dorngx mbuo horpc zuqc mingh, yaac maaih norm baav dorngx mbuo mv horpc zuqc mingh yiem mbuo nyei maengc oc. Ih zanc nor, mbuo doqc yiemc Ging-Sou mbuo buatc taux mbuo nyei Ziouv Yesu mingh taux norm laangz Mbetc^sai^ndaa naaiv. Ninh mingh taux naaiv oc, maaih mienh duqv dorh jienv ninh mbuo nyei doic, mv dauh janx, mv dauh janx-gouv naaiv ninh m'zing maengh mienh, ninh nyei doic oc, ninh duqv dorh jienv ninh doic, dorh jienv ninh daaih taux bun Ziouv Yesu tengx ninh zornc nyei m'zing maengh nyei jauv naaiv oc. Ziouv Yesu yiem naaiv baamh gen nyei zoux ninh mingh yietc norm laangz yietc norm laangz, ninh jienv naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, ninh zoux mbuoqc horngh nyei sic ziangh hoc, ninh tengx mienh zorc baengc camv, zorc baengc mun nyei, baengc ndutv nyei mienh oc, baengc mbai nyei mienh, mienv bieqc nyei mienh oc. Ninh yaac duqv tengx mienh gorngv waac haih dorh ninh mbuo bun ninh mbuo aengx fingv jiex daaih, bun ninh mbuo aengx nangh daaih oc, bun ninh mbuo aengx nangh daaih maaih maengc nyei daic nyei mienh wuov. Ninh yaac duqv tengx mienh duqv m'zing maengh nyei mienh naaiv. Ninh yaac duqv tengx ziex dauh mienh zorc ninh bun ninh m'zing njang, m'zing njang daaih oc. Zorc hnangv nor bun mbuo duqv hiuv gorngv maaih camv nyungc jauv, gorngv maaih haaix nyungc jauv mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Yesu naaic ninh mv haih tengx zorc naaic, mv maaih oc. Ninh haaix nyungc nyungc ninh haih zoux duqv nzengc oc. Mv baac dongh mv zuqc nzengc hnyouv mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Yesu, ninh zuqc hnyouv zuqc maan oc, zuqc maan naaiv janx i nzunc, daaih bun ninh m'zing haih mangc duqv buatc daaih. Zuqc hnyouv ninh zuqc zoux i nzunc daaih oc. Mbuo Ziouv Yesu yiem ninh nyei zoux ninh nyei gong ziangh hoc, ninh mv zuqc zoux ziex nzunc oc. Kungx ninh gorngv hnangv, yie gorngv daaih hnangv zungv mienh nyei baengc zungv longx nzengc mi'aqv. Yie taux naaiv ga'hlen, taux norm dorngx, mienv buatc ninh mbuo zungv, mienv zungv gamh nziex zungv zieqv duqv ninh haaix dauh nzengc mi'aqv oc. Mienh muoqv ninh hnangv oc, yie muoqv daaih ninh hnangv, ninh zungv mv zuqc, zungv mv hiuv oc. Jiex ndau jauv jiex ndau hnangv, mienh yie muoqv ninh hnangv, mienh nyei baengc zungv longx nzengc mi'aqv. Mv baac dongh mv nzunc Ziouv Yesu oix zuqc hnyouv zuqc zoux i nzunc oc, i nzunc oc. Ninh duqv tengx mienh oc, m'normh ndung mienh tengx ninh mbuo zorc oc, muangx duqv haiz, zorc bun ninh mbuo muangx duqv haiz nzengc oc. Wuov bun baengc mbai mienh maiv yangh jauv mienh yaac bun ninh mbuo jiez sin daaih yangh jauv nzengc. Mbuo mangc gaax Ziouv Yesu maaih haaix nyungc ninh mv haih tengx zorc naaic, mv maaih, mv maaih nyungc. Mv baac dongh mv nzunc naaiv mv dauh oc, mv dauh m'jangc dorn, mv dauh mienh naaiv ninh m'zing maengh mienh naaiv, Ziouv Yesu oc, dorh ninh cuotv ga'nyiec nyei zinh laangz mingh, dorh ninh cuotv ga'nyiec nyei ziqc mungv mingh. Zuqc hnyouv Ziouv Yesu zuqc dorh ninh cuotv ninh ga'nyiec ziqc mungv oc. Zuqc hnyouv Ziouv Yesu zuqc dorh ninh cuotv ga'nyiec zinh laangz mingh, tengx ninh zorc ninh nyei baengc oc, tengx ninh zorc ninh m'zing maengh naaiv, bun ninh mangc duqv buatc naaiv oc. Ziouv Yesu maan jienv tuiv nzuih naaic an jienv ninh m'zing, maan jienv ninh oc, tengx ninh zorc ninh baengc. Daauh nzunc, daauh nzunc Ziouv Yesu naaic gaax ninh, Meih mangc duqv buatc naaiv fai oc? Mv dauh m'jangc dorn gorngv, mv dauh m'zing maengh mienh gorngv, Yie mangc duqv buatc nyei oc. Mv baac yie buatc mienh naaic hnangv ndiangx nor oc. Hnangv nor bun cing gorngv mbuo m'zing mbuo mbuov nor, mv gaengh m'zing njang, gorngv m'zing jienv zorc longx nzengc naaic mv longx oc. Ninh mv gaengh zorc longx oc, mv dauh mienh mv gaengh longx oc. Nitv fatv naaiv oc, nitv fatv ga'yaauc jiex, ga'yaauc jiex nyungc mangc mv buatc fatv jieqv nyei oc, mv baac ninh buatc duqv deix oc. Hnangv mbuo mingh taux mbuo ih zanc naaiv mbuo haaix dauh mbuo m'zing mbuov, mbuo buangh mbuo nyei doctor, mbuo buangh mbuo nyei ndie-sai mingh ziux mbuo m'zing naaiv, mbuo mingh jauv muoz-ziux naaiv, mbuo zuqc mingh jauv mbuo muoz-ziux. Mbuo nyei doctor bun norm muoz-ziux daaih bun mbuo dangh nyei gorngv, Meih mangc duqv buatc naaiv? O, yie buatc lorqc, mv baac yie buatc mbuo mbuov naaiv, buatc mienh hnangv dorngh linh naaiv hnangv. Naaic mbuo horpc mbuo nyei hnyouv fai? Mbuo hnamv naaiv gorngv norm muoz-ziux naaiv jauv daaih mbuo longc duqv zuqc fai tengx duqv mbuo fai? Tengx mv duqv oc. Fai mbuo mingh zoux LASIK nyei, mbuo zoux liuz LASIK, mbuo zoux liuz gorngv, O, mbuo zoux mi'aqv, dieh hnoi mbuo aengx buangh mbuo doctor, doctor naaic gaax mbuo nyei m'zing hnoi mangc gaax njang duqv ndongc haaix. tengx duqv ndongc haaix, longc duqv ndongc haaix. Mbuo gorngv, o, naaiv mbuo m'zing zuqc mbuo nyei mangc mv njang oc, mangc mv zien mienh. Naaiv bun mbuo, naaiv bun gorngv mbuo naaiv gengh tengx duqv mbuo, zorc duqv mbuo, tengx duqv zorc mbuo nyei m'zing mv gaengh longx oc, bun mbuo mv gaengh longx oc. Mv baac dongh mv nzunc naaiv Ziouv Yesu ninh zuqc zoux i nzunc oc, tengx dauh janx dorc i nzunc nyei m'zing oc. Ziouv Yesu mv zuqc zoux i nzunc. Maiv gaengh zoux i nzunc gorngv ninh zuqc mienv cuotv, mienv maaih cuotv naaiv oc, biaux nqoi maah, ninh mv zuqc zuqc i nzunc oc. Ninh mienh yaac mv zuqc daaih gorngv zuqc hluo ninh i nzunc fai bun ninh mbuo baengc longx naaiv, mv zuqc oc. Zoux hnangv naaiv nor, mv baac zuqc hnyouv mv dauh mienh oc, mv dauh mienh ndongc naaiv aqc bun Ziouv Yesu. Zuqc hnyouv norm hnoi naaiv mbuo Ziouv Yesu ninh mv maaih qaqv fai? Zuqc hnyouv norm hnoi naaiv mbuo Ziouv Yesu mv maaih Singx Lingh caux ninh yiem fai? Mbuo nyei Zaangc Diex, ninh nyei Zaangc Diex mv caux ninh yiem fai? Ninh nyanc hnaangx mv beuv fai? Oc, nyanc hnaangx mv beuv fai? Zuqc hnyouv, zuqc hnyouv. Ninh la'kuqv mv ziouc hopv ninh nyei coffee fai oc, lungh ndorm zanc mv mingh cuotv exercise, mv oc, ออกกำลังกาย, ninh mv maaih qaqv fai? Zuqc hnyouv ninh yaac zuqc zoux i nzunc, gorngv i nzunc bun dauh m'zing maengh mienh mangc duqv buatc. Zuqc hnyouv oc. Da'yietv nyungc mbuo mangc buatc ninh gorngv, ninh dorh dauh m'jangc dorn cuotv laangz, cuotv ninh mungv mingh. Aa liuz ninh tengx dauh m'jangc dorn zorc liuz ninh m'zing bun ninh mangc duqv buatc daaih, ninh hatc jienv dauh m'jangc dorn gorngv, hatc jienv dauh mienh gorngv, meih cin-maanc maiv dungx nzuonx meih nyei laangz oc. Ninh zuqc hnyouv hatc dauh m'jangc dorn oc, tengx zorc liuz ninh nyei m'zing maengh mingh, zuqc hnyouv hatc dauh m'jangc dorn gorngv bun ninh, meih cin-maanc mv dungx nzuonx meih nyei laangz oc. Zoux hnyouv oc. Weic zuqc norm laangz naaiv, norm laangz naaiv maiv maaih sienx fim nyei laangz oc. Ninh mv maaih sienx Tin-Hungh nyei laangz. Ninh hiuv duqv Tin-Hungh nyei oc, ninh hiuv Tin-Hungh dauh nyei baac Tin-Hungh mbuo zoux mba'horngh nyei sic camv haic, ninh duqv buatc duqv hiuv baac ninh mbuo nyei hnyouv ninh mv zipv Tin-Hungh. Ninh mbuo hnyouv ninh mv maaih sienx fim oc. Ninh mbuo hnyouv oc, ninh mbuo hnyouv mv maaih sienx fim. Ziouv Yesu gorngv, Mbetc^sai^ndaa naaic, gorngv meih mbuo naaic, diex norm mungv duqv buatc nyei baac zeiz oc, duqv buatc yie ndongc naaiv zoux mba'horngh nyei sic nor, ninh mbuo sienx mingh lauh oc, ninh mbuo goiv hnyouv mingh lauh oc. Mv baac Mbetc^sai^ndaa naaiv ninh hnyouv ngaengc oc, ninh hnyouv ngaengc, ninh mv sienx Tin-Hungh, ninh mv zipv Tin-Hungh oc. Zoux hnangv naaiv nor naaiv bun mbuo duqv hiuv, duqv hiuv oc, dongh dauh m'jangc dorn naaiv, dauh mienh naaiv, ninh oix zuqc Ziouv Yesu zuqc dorh ninh cuotv norm laangz mingh, dorh ninh cuotv dongh mv maaih sienx fim nyei norm laangz mingh, dorh ninh cuotv mv oix kaux Ziouv Tin-Hungh norm laangz mingh. Weic zuqc mv dauh mienh naaiv, ninh yiem norm laangz gauh lauh haic. Ninh yiem norm laangz cuotv seix daaih, ninh gomv ninh biauv yiem norm laangz. Hnangv naaiv nor mv deix mienh nyei sienx fim fai mv deix mienh nyei fiem-fingx fai oc, mv deix mienh nyei sienx Ziouv Yesu naaiv, dongh ninh mbuo mv kaux Ziouv Yesu norm naaiv oc, norm hnyouv, ninh mbuo mv kaux Ziouv Tin-Hungh naaiv, ninh mbuo mv sienx Ziouv Tin-Hungh naaiv, ziangh yiem jienv ninh nyei maengc. Ninh gorngv gengh ninh hnyouv naaic gengh sienx Ziouv Yesu, haih tengx ninh zorc ninh nyei m'zing bun ninh mangc duqv njang naaic, ninh hnyouv za'gengh mv maaih oc, mv maaih 100% nyei, ninh za'gengh mv maaih 100% oc. Ninh mv maaih 100% ninh hnyouv. Hnangv mbuo oc, mbuo naaiv mbuo maaih baengc daaih, mbuo maaih lamh mun daaih, mbuo maaih zeqc naanc daaih, mbuo zuqc heuc mbuo nyei fin-saeng, heuc mbuo mienh gox, heuc mbuo jiu-baang doic tengx mbuo daux gaux. Daux gaux, daux gaux yaac tengx mbuo daux gaux mv longx. Da'yietv mbuo zaah mangc gaax mbuo, mbuo za'gengh sienx Tin-Hungh oc, sienx Tin-Hungh zoux mbuo nyei Ziouv fai? Mbuo za'gengh duqv zipv ninh nyei qaqv oc, caux mbuo yiem mbuo nyei maengc fai? Mbuo ninh duqv zipv ninh nyei nziaamv daaih ziangh yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz fai? Tengx mbuo nzaaux nzengc mbuo zuiz fai? Ninh daic mbuo, mbuo duqv zipv naaiv fai? Hnangv gorngv mbuo nyei hnyouv ngaengc mbuo daaih mv sienx, mbuo zuqc cuotv ga'nyiec laangz horngc mingh zoux mv yaac jauv oc. Mbuo baamh mengh gorngv mbuo, mbuo gorngv mbuo benx Yesu mienh mv baac mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh oc, mbuo mv baaix Tin-Hungh. Mienh daaih haiz nyei daux gaux, mbuo nyei baengc haih longx. Mienh daaih haih tengx mbuo daux gaux, mbuo nyei maengc haih longx jienv mingh oc. Weic zuqc mbuo ganh cuotv, mbuo yiem nyei dorngx, yiem dorngx dorngx mingh oc. Hnangv naaiv bun mbuo zuqc oix bun mbuo nyei sienx fim hlo jienv mingh, bun mbuo nitv fatv jienv Tin-Hungh mingh nor, maaih norm baav dorngx mbuo mv horpc zuqc mingh yiem oc, mbuo mv horpc zuqc mingh yiem, mbuo mv horpc zuqc gomv mbuo jauv yiem naaic oc. Hnangv naaiv nor bun mbuo duqv Tin-Hungh longc zoux mba'horngh nyei sic yiem mbuo nyei maengc, longc mbuo nyei maengc zoux ninh nyei qaqv oc, zoux ninh njang yiem mbuo maengc. Maaih norm baav dorngx mbuo yaac mv horpc zuqc yiem naaic oc, mbuo mv horpc zuqc yiem naaic. Hnangv mbuo mangc taux maaih gaax bung fai zanc deic-bung, mbuo loz-hnoi deic-bung, zanc naaiv gaax fatv mangc taux mbuo nyei Janx-Laauv deic-bung fai oc, mbuo nyei zanc mbuo saeng faaux daaih naaic sieqv gaax fatv sieqv sieqv fai oc, mbuo ih zanc naaiv caux doic, caux jienv doic nor mbuo mingh ngaanh fai buatc mbuo gauh hopv la'bieiv zoux deix jauv camv oc. Zoux deix jauv mbuo mangc gaax mv deix dorngx naaiv, mbuo dorh mbuo caux mbuo nyei, mbuo mingh yiem mv deix dorngx naaiv, hnangv nor tengx duqv mbuo sienx fim fai? Tengx duqv mbuo nyei nitv fatv Tin-Hungh fai oc? Tengx mbuo nyei nitv fatv Tin-Hungh fai? Fai zoux bun mbuo nyei gauh maiv qaqv yiem Tin-Hungh, zoux bun mbuo mv oix sienx Tin-Hungh, zoux mbuo gauh leih go Tin-Hungh jienv mingh, zoux bun mbuo, mbuo nziaauc, mbuo nyei nziaauc doic naaic gauh jienv mbuo mingh oc, gauh jienv mbuo mingh oc, bun mbuo mv oix nitv, mv oix nitv Tin-Hungh fatv mingh fai? Mbuo zaah mangc gaax mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei nziaauc doic, mbuo mingh zoux mingh muonh nyei jauv naaiv, dongh mv deix naaiv mbuo caux jienv ninh mbuo naaiv, bun ninh mbuo, bun mbuo gauh maaih sienx fim nyei Ziouv Tin-Hungh oc, gauh nitv fatv Tin-Hungh fai? Maaih deix ih zanc naaiv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo maaih deix mbuo maaih muoz-doic mv sienx Yesu mienh. Hnangv gorngv mbuo caux ninh mbuo nziaauc naaic, mbuo mv caux ninh mbuo hopv diuv fai mv caux ninh mbuo hopv la'bieiv fai mv caux ninh mbuo gorngv waac cou fai nor oc, ninh mbuo mv maaih hei mbuo, ninh mbuo buatc mbuo mv muonh oc. taux mbuo mv jorm caux ninh mbuo. Mbuo mingh taux gorngv mbuo caux jienv nanv jienv la'bieiv-ndongh, caux jienv mbuo gorngv waac-cou oc, gorngv waac-cou oc, fai mbuo caux jienv mbuo gorngv doqc oc, mbuo caux mbuo nziaauc doic mbuo kouv la'bieiv mienh naaic, maaih haaix nyungc waac gorngv. Mbuo daaih number one, mbuo daaih caux mbuo nyei auv gorngv fai nzaaux mbuo hmuangv doic gorngv, nzaaux gorngv doqc haaix dauh oc, ba'langc gorngv doqc laanh liuz mbuo, se gorngv ong muonh daaih da'lov daaih maaih daux yie daux meih daaih cuotv sic daaih, dorh mv deix jauv mangc gaax tengx duqv mbuo fai oc, tengx duqv mbuo oc, tengx duqv mbuo, zoux bun mbuo leih Tin-Hungh go jienv mingh, zoux bun maiv ziangh bun mienh Tin-Hungh jienv mingh oc. Naaiv se mv dauh mienh, mv dauh janx nyei ปัญหา, mv dauh m'zing maengh nyei ปัญหา. Ninh yiem zuqc norm laangz, ninh cuotv seix ninh yiem zuqc norm laangz daaih, kungx maaih mienh hnangv nor camv jienv mingh, mv nitv Tin-Hungh camv mingh, ei ninh mbuo baamh gen nyei hnyouv zoux jienv mingh, ei ninh mbuo baamh gen nyei mbeix mbeix zoux jienv mingh hnangv. Ninh mbuo zoux weic ninh mbuo ganh duqv longx, duqv ih zanc norm ziangh hoc gorngv, yie happy, yie duqv longx norm hoc, yie duqv yaangh norm ziangh hoc hnangv oc. Ninh mbuo mv gunv taux hungh, Ziouv Yesu zoux duqv mba'horngh sic, zoux mba'horngh nyei sic, Ziouv Yesu zungv yiem jienv ndau aqv, mv baac ninh mbuo zieqv, mv buatc Ziouv Yesu, zieqv mv duqv Ziouv Yesu. Weic zuqc mv dauh mienh yiem norm mungv ba'laqc lauh, ninh gomv norm biauv ba'laqc lauh haic oc, ninh horpc zuqc cuotv, ninh horpc zuqc biaux mingh. Hnangv nor Ziouv Yesu bun ninh, heuc ninh maiv dungx nzuonx oc, maiv dungx nzuonx norm laangz. Gorngv ninh nzuonx norm laangz naaic, bun mv deix mienh naaic, bun mv deix mienh nyei fiem-fingx daaih nitv jienv ninh, bun mv deix mienh daaih zoux dorh dorh jienv ninh nyei fiem-fingx mingh leih mv nzuonx, bun ninh gauh leih jienv Tin-Hungh go mingh, bun mv haih duqv, mv bun ninh gauh mv haih hiuv duqv Tin-Hungh jienv mingh oc, bun ninh gauh mv haih nitv fatv jienv mingh, Tin-Hungh jienv mingh. Gorngv mbuo maiv sienx fim, mbuo mv sienx kaux Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc, mbuo qiemx zuqc nyei, Tin-Hungh ndongc haaix yaac haih longc mbuo nyei maengc zoux ninh nyei gong. Mbuo ndongc haaix nyei gorngv mbuo maiv sienx fim, mbuo mv dorh mbuo ganh ziec bun Tin-Hungh. Mbuo ndongc haaix nyei oix zoux fai mbuo ndongc haaix nyei hnangv, Tin-Hungh ndongc haaix nyei longc mbuo nyei maengc daaih zoux ninh nyei gong. Tin-Hungh ndongc haaix nyei bun mbuo nyei maengc maaih njien-youh, ndongc haaix nyei bun mbuo ninh mbuo maaih baengh orn, mv baac mbuo mv haih duqv, weic zuqc mbuo ganh mv zipv Tin-Hungh oc, mbuo ganh mv longc Tin-Hungh yiem mbuo maengc hnangv nor nor. Mv baac gorngv mbuo maaih sienx fim Ziouv Yesu, mbuo za'gengh kaux dingc mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, mbuo za'gengh zipv ninh, mbuo gengh baaix ninh weic dauh Ziouv hnangv. Mbuo nyei caux mbuo yiem nyei dorngx, mbuo caux nyei doic, mbuo ginv jeiv oc, dongh zoux bun mbuo leih go Tin-Hungh nyei, zoux bun mbuo mv go mv nitv fatv Tin-Hungh nyei, mbuo simv jienv deix, Tin-Hungh haih bun mbuo nyei sienx, mbuo nyei sienx fim maaih go jienv mingh, mbuo haih nitv fatv jienv Tin-Hungh mingh. Tin-Hungh haih mbuo qiemx zuqc nyei, mbuo daux gaux nyei, mbuo jiu-baang mienh daux gaux tengx mbuo daux gaux nyei, mbuo jiu-baang doic tengx mbuo daux gaux nyei, mbuo zuqc haih duqv oc. Mbuo dauh dauh mienh naaiv mbuo sienx Ziouv Yesu ziangh hoc, mbuo dauh dauh mienh mbuo jangx lorz buatc Tin-Hungh naaiv, mbuo sienx fim faix nyei, mbuo sienx fim mau nyei. Mv baac weic zuqc mbuo daaih leiz-baaix dorngh, mbuo daaih leiz-baaix dorngh, mbuo caux mbuo jiu-baang doic, mbuo hoqc hiuv taux Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo haih hlo jienv nyei, hlo jienv nyei yiem mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, bun mbuo sienx fim haih hlo, hlo jienv nyei yiem mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, bun mbuo sienx fim mbuo oix ceix mbuo jiu-baang, oix ceix mbuo jiu-baang doic camv jienv mingh, faaux jienv mingh hnangv oc. Weic zuqc mbuo nyei sienx fim hnangv nor daaih hlo jienv mingh. Hnangv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo sienx fim faix nyei, mbuo zuqc mv daaih zoux leiz-baaix, mv caux mbuo sienx Yesu mienh jiu tong hnangv, caux mbuo sienx Yesu mienh benx la'nziaauc doic hnangv. Zuqc mbuo caux ga'nyiec mienh oc, dongh mv hiuv duqv sienx Yesu mienh fai ni, dongh laaih dongh caux jienv ninh mbuo mingh nziaauc ni, zoux bun mbuo ganh nyei sienx fim mv haih liuz mv haih hlo, zoux mbuo sienx fim ndortv ndortv jienv mingh, daaih leih go jienv mingh hnangv oc. Ih zanc naaiv mbuo maaih Facebook daaih, mbuo benx doic maaih ziangh hoc mbuo buangh zuqc zeqc naanc hnamv, mbuo buangh zuqc kouv nyei mbuo maengc oc. Maaih deix baav mbuo cuotv seix ndaaih laaix, mbuo cuotv seix yiem zuqc norm baav deic-bung daaih, mbuo zuqc kouv deic-bung, mv maaih nyaanh nyanc oc, zoux ndeic kouv, maiv maaih orv nyanc, maiv maaih hnaangx nyanc, kouv nyei mbuo nyei maengc. Mbuo zoux WeFriend nyei Facebook naaiv, mbuo yaac zuqc mbungh longx, mbuo zuqc faix fim longx oc. Mbuo sienx zuqc, mbuo caux zuqc ninh mbuo, lapv zuqc ninh mbuo benx friend, dongh mv sienx Tin-Hungh nyei deix. Daaih ninh mbuo zuqc gorngv, meih naaic sienx Tin-Hungh kouv haic, meih daaih caux yie mbuo buoz-zaangc nyei oc. Meih buoz-zaangc jienv caux yie mbuo naaiv, meih fiou fim jienv mingh naaiv, meih duqv longx jienv mingh oc. Hnangv nor meih caux yie mbuo nor haih nduov zuqc mbuo. Mbuo mangc gaax mv deix oc, mv deix naaiv oc, mv deix ninh nduov mbuo zoux leih go Tin-Hungh naaiv oc. Mangc gaax hnangv nor. Yie gorngv naaiv se maaih dauh Facebook doic yiem Vietnam naaiv, ninh kouv oc, ninh jomc, ninh zoux gong kouv, ninh maiv nyanc. Ninh benx maaih dauh Facebook friend benx taux siangx, gorngv meih daaih caux yie buoz-zaangc daaih siangx maah oc, buoz-zaangc nyei jauv maah, kouv haic oc. Ninh mbuox dauh gorngv, yie mv zeiz, yie sienx Yesu mienh, yie benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz oc. Ninh gorngv mv fih hnangv, daaih zaangc maah. Gorngv meih daaih zaangc caux yie zaangc nyei jauv naaiv, mbuo ganh duqv benx Tin-Hungh nor, mbuo ganh duqv benx Tin-Hungh. Mbuo mangc gaax haaix dauh duqv benx Tin-Hungh, oix benx Tin-Hungh mienh hnangv haaix nor. Mangc gaax mv dauh nangh daic, mv dauh nangh doqc naaiv oc. Ninh ganh bouh ninh ganh, ninh ganh hnamv gorngv ninh ganh benx Tin-Hungh, gauh hlo jiex Tin-Hungh oc. Oc, ndiqv Tin-Hungh guangc mingh, mbuo gaax Tin-Hungh zuqc zoux hnyouv. Dongh zorqv ninh ndiqv njiec naaiv baamh gen daaih oc. Mangc gaax, dongh mv dauh naang saeng yiem jienv nduov jienv mienh oc. Mv gunv mbuo nyei maengc maaih ziangh hoc naaic mbuo buangh zuqc mv deix jauv, mbuo nyei doic yiem Facebook fai ni, mbuo nyei nziaauc doic fai ni, haih nduov mbuo, heuc mbuo leih go Tin-Hungh naaic, mbuo mv zuqc zoux, mbuo mv caux ninh benx doic, yaac mv caux ninh gorngv, mv duqv mingh fatv ninh mbuo. Hnangv nor bun mbuo hiuv, norm baav dorngx mbuo horpc zuqc mingh nyei, norm baav dorngx mbuo yaac mv horpc zuqc mingh. Dauh baav mienh mbuo horpc zuqc caux nyei, nyungc baav mienh mbuo mv horpc zuqc caux. Mbuo caux nyei mienh mbuo zuqc yiem nyei dorngx se mbuo nyei Zaangc Diex, baaix mbuo Zaangc Diex dorngx. Ninh mbenc ziangx bun mbuo baaix ninh nyei dorngx. Yiem mbuo biauv fai ni, mbuo longc mbuo biauv daaih baaix mbuo Zaangc Diex Tin-Hungh. Mbuo nyei muoz-doic dongh caux mbuo baaix mbuo Zaangc Diex Tin-Hungh aqv, mbuo yiem caux ninh deix oc. Mbuo nyei leiz-baaix dorngh naaiv baaix Zaangc Diex Tin-Hungh nyei dorngx. Mbuo hiuv taux ninh hnamv ninh yiem mbuo taux mbuo zuqc yiem mbuo dorngx. Mbuo caux mbuo jiu-baang doic, dongh mbuo jiu-baang doic za'gengh hnamv Tin-Hungh nyei mv deix, gengh maaih sienx fim nyei Tin-Hungh mv deix, mbuo zuqc caux ninh mbuo. Liuz ninh mbuo daaih dorh ninh mbuo sienx fim daaih uix jienv mbuo, bun mbuo haih maaih mbuo nyei sienx fim yaac hlo jienv mingh, haih maaih camv jienv mingh oc. Mbuo zuqc caux mv deix mienh nor, mbuo zuqc caux dongh tengx mv duqv mbuo mv deix, mbuo mv dungx caux, mbuo mv dungx mingh nitv fatv ninh mbuo, nor dungx dorh mbuo leih bun Tin-Hungh, dorh mbuo dorngc jauv oc. Norm-norm hnoi mbuo daux gaux mbuo lorz qiemx zuqc Tin-Hungh. Norm-norm hnoi mbuo daaih zoux jienv leiz-baaix oc, norm leiz-baaix mbuo daaih zoux jienv leiz-baaix. Haaix zanc yaac mbuo caux jienv mbuo jiu-baang doic oc, baaux nzung ceng mbuo Zaangc Diex Tin-Hungh. Haaix zanc yaac mbuo caux mbuo jiu-baang doic, caux mbuo hmuangv doic naaiv nyei buoz daux gaux laengz zingh Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh yiem mbuo maengc. Mbuo zanc-zanc zuqc mbuo zuqc haaix zanc yaac hnangv nyei Tin-Hungh mingh hnangv. Mbuo nyei image yaac hnangv Tin-Hungh mingh hnangv. Mbuo hmien fangx mbuo hnangv nyei Tin-Hungh, mbuo eix leiz mbuo hnangv nyei Tin-Hungh hnangv. Weic zuqc mbuo bun Tin-Hungh, bun Singx Lingh dorh jienv mbuo nyei maengc, goux jienv mbuo nyei lingh wuonh, goux jienv mbuo sienx fim norm-norm ziangh hoc. Hnangv nor mbuo taux yangh jauv caux ninh oc, bun ninh dorh jienv mbuo, ninh uix jienv hnaangx bun mbuo nyanc jienv Ziouv nyei hnaangx mingh, bun mbuo nitv fatv jienv Tin-Hungh. Hnangv naaiv nor mbuo daaih haih hlo yiem mbuo Zaangc Diex Tin-Hungh. Mbuo haih hlo yiem mbuo Ziouv Yesu. Mbuo ganh maaih haih nitv fatv mbuo Zaangc Diex Tin-Hungh. Mbuo mv oix benx, mv oix mingh taux njiec taux norm laangz, Mbetc^saa^ndaa norm laangz. Mbuo mv oix gorngv mbuo biauv yiem norm laangz, mbuo mv oix caux mv buonc mienh oc, hlo daaih jorngc hnaangx mienh. Mbuo zuqc cuotv norm laangz mingh, mbuo mv zuqc yiem norm laangz oc. Yiem da'nyeic nyungc laangz naaiv, zoux bun mbuo caux mv nyungc mienh, caux mv buonc mienh, caux mv buonc laangz mienh naaiv, mbuo maiv haih lorz mv buatc Tin-Hungh. Mbuo maiv haih hiuv taux Tin-Hungh. Mbuo kungx oix leih go Tin-Hungh jienv mingh hnangv, bun mbuo gauh duqv longx jienv mingh hnangv oc. Mbuo zoux nyei jauv oc, mbuo zoux nyei jauv, hnangv mienh oix mingh, o, mbuo caux gorngv ninh mbuo nor, gorngv meih, o, mbuo deix sienx Yesu mienh naaiv, mbuo zungv sienx fim, mbuo ba'laqc sienx fim longx haic oc, sienx Tin-Hungh longx haic, hnamv haic Tin-Hungh oc, mbuo sienx jauv jienv haic oc, mbuo zungv ganh sienx Yesu mienh, mv baac mbuo hnangv nor, mbuo hopv baengh baav la'bieiv fai mbuo caux longc gorngv baengh baav waac coux haih duqv nyei hnangv oc. Mbuo nyei hnyouv zungv leih go leih go jienv mbuo zoux deix jauv. Mbuo oix zoux nyei saeng-eix, zoux nyei jauv, mbuo zungv zoux deix jauv oc. Mbuo zungv youx oc, mbuo zungv youx maaih deix baav nor, mbuo zungv caux gorngv ninh mbuo mv deix nor, ninh mbuo zungv bun ninh mbuo nyei hnyouv bieqc taux mbuo zipv taux ninh mbuo nor. Mbuo mingh sienx Yesu mienh, ninh mbuo longc hnyouv nyei zoux Tin-Hungh nyei gong, longc hnyouv fu-sux Tin-Hungh, mbuo zungv mangc piex taux ninh mbuo, mbuo zungv oix taux ninh mbuo, zungv mangc taux ninh jauv taux ninh mbuo, weic zuqc mbuo maaih gorngv mueic jieqv jauv, mbuo maaih gorngv jealous nyei jauv yiem mbuo nyei hnyouv mi'aqv, liuz mbuo mv oix ninh jauv. Da'faanh mbuo gauh zoux duqv longx, gauh maiv hiuv Tin-Hungh, mbuo gauh youx gauh nzorng bun mbuo gauh zoux mv mingh nyei jauv. Mbuo maaih mv deix jauv bieqc taux mbuo nyei hnyouv mi'aqv. Mbuo zuqc caux mienh dongh bun mbuo haih orn duqv mbuo nyei hnyouv deix, bun mbuo haih maaih qaqv deix. Mbuo mv deix mienh mbuo zuqc caux dongh tengx duqv mbuo, orn duqv mbuo hnyouv, mbuo mv dungx caux oc. Weic zuqc ninh mv haih bun hnyouv cong-mengh mbuo yiem Tin-Hungh, ninh mv haih tipv nyaanh nyei bun mbuo oc, mv haih tipv nyaanh bun mbuo. Mbuo maaih nzauh ziangh hoc, mbuo maaih kouv ziangh hoc, ninh mbuo mv haih bun mbuo hnyouv maaih baengh-youh, ninh mbuo mv haih bun mbuo hnyouv maaih baengh orn yiem mbuo nyei maengc oc. Mv deix mienh naaiv tengx duqv mbuo, mbuo mv zuqc caux ninh mbuo. Mbuo caux dongh mbuo zaangc, caux mbuo Zaangc Diex, Ziouv Yesu paaiv bun mbuo daaih, ninh nyei naamh nyouz caux mbuo juangc jienv mingh, bun mbuo nyei sienx fim gauh camv mingh, bun mbuo gauh oix baaix jienv mbuo Tin-Hungh mingh hnangv oc. Hnangv naaiv nor mbuo bun mbuo ih hnoi mbuo hiuv maaih deix baav ziangh hoc mbuo nyei maengc, mbuo nyei maengc naaiv mbuo zungv yiem jienv Mbetc^saa^ndaa norm mungv oc. Maaih deix baav ziangh hoc mbuo nyei nziaauc doic, mbuo nyei ครอบครัว fai oc, mbuo nyei guanh laangz fai mbuo hingv nyei doic naaiv, nziaauc doic naaiv, mbuo zungv caux jienv mv guanh mienh nziaauc jienv oc. Dorh mv guanh mienh daaih gengh borqc jienv mbuo nyei sienx fim aqv, gengh borqc jienv mbuo nyei hnamv caux jienv mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aqv. Mbuo zaah mangc mbuo buatc hnangv nor naaiv, mbuo zuqc zipv nqoi, mbuo mv dungx caux ninh mbuo. Mbuo mv dungx caux ninh mbuo. Mbuo zuqc guangc gau norm dorngx. Mbuo zuqc tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo zuqc tov Tin-Hungh oc guangc mbuo nyei zuiz, longc mbuo nyei maengc fu-sux ninh. Mbuo zuqc tov Tin-Hungh bungx ninh nyei oc, dongh caux mbuo hnyouv fih hnangv nyei, caux mbuo hnyouv fu-sux Tin-Hungh nyei hnyouv deix fih hnangv nyei, caux mbuo juangc norm hnyouv baaix mbuo Zaangc Diex Tin-Hungh nyei deix naaiv, caux mbuo longc norm njiec ceng mbuo Zaangc Diex Tin-Hungh. Mbuo tov mbuo Zaangc Diex Tin-Hungh bungx deix mienh daaih bun mbuo, caux mbuo dongh hnyouv nyei fu-sux mbuo Zaangc Diex, caux mbuo longc yietc norm sienx fim ceng mbuo Zaangc Diex oc, caux mbuo yietc norm longc norm mbiec siec bun mbuo, siec bun Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc. Naaiv mbuo nyei maengc naaiv mbuo gengh norm baav dorngx mbuo mv horpc zuqc mingh, mbuo mv zuqc mingh. Norm baav dorngx mbuo mv horpc zuqc yiem, mbuo mv zuqc yiem oc. Dauh baav mienh mbuo mv horpc zuqc caux, mbuo mv zuqc caux. Zoux bun mbuo leih go Tin-Hungh deix naaiv mbuo mv zuqc oc, mbuo mv zuqc caux ninh mbuo. Dongh haaix dauh caux bun mbuo, caux jienv mbuo, bun mbuo sienx fim gauh nitv Tin-Hungh, bun mbuo gauh hnamv Tin-Hungh deix naaiv mbuo ginv deix mbuo zuqc caux deix oc. Laengz zingh Tin-Hungh haic, ih hnoi mbuo duqv yiem naaiv mbuo zungv. Mbuo yietc zungv jiez sin daaih mbuo baaux mbuo nyei nqa'haav laai nzung oc.